好，第16條啦，咁啊而家有兩隻 exit 嘅，一個係 con 嘅 HCl 啦，咁啊另外一個咧就係 con 嘅 nitric acid 嘅。咁啊而家人哋就同你講啦，我嘅目的咧係想 distinguish 分辨到佢哋啊，咁即係要做一啲 test 啦，令到 A 同 B 兩樣嘢咧係 show 到唔同嘅 observable change， 又或者呢個有 observable change， 呢個冇 observable change， 如此類推，咁你就可以分辨到佢哋邊個打邊個，係咪？咁所以咧我哋要睇到佢哋有咩唔同啊。首先佢哋成分有唔同嘅，例如呢個有 chloride ion 啦，呢個有 nitrate ion 啦。第二個不同咧就係呢嚿嘅 HCl 咧，佢不能夠做一個好勁嘅 oxidation， 但係 con nitric acid 一半個需要可以，係咪？咁所以我哋先望下逐個 option 睇邊個可以即係同我哋 react 都係得出唔同嘅 observation 啦。先係sodium carbonate。嗱 sodium carbonate 加落呢兩者嘅時候咧，其實佢哋都係同緊呢個或者呢個咁樣咧 H+ 去 react 嘅。兩者嘅 H+ 咧，即係個 acidic property 會呈現到出嚟，都係同個 carbonate 咧去做個 reaction， 我唔包含晒，咁就會出 CO2 gas 同埋 H2O liquid 嘅。咁而咧兩者都會出到 colourless 嘅 CO2 gas 啦，所以兩者都同一樣嘅 observable change 咧，你就不能夠分辨係邊個打邊個啊。咁所以呢個 option 咧就唔好意思 react 到，但唔代表我可以 distinguish 到嘅。咁2同3就唔同啦。silver nitrate solution 啊 ，silver nitrate 咧主要有 silver ion 啦 ，silver ion 加落 con nitric acid 就冇嘢發生，但係 silver ion 加落con hydrochloric acid planet 佢講過，呢個有 chloride ion 啊嘛，所以第二個 option 入邊咧 silver ion 可以同 chloride ion 咧去結合 form 一個 insoluble 嘅 precipitate 嘅 AgCl solid，所以我成日都話 planet 仲要有興趣補翻 ，OK？ 唔知你會見到喺 con HCl 嗰邊咧係會出一個 YPPT 嘅喎，但係 con nitrate 咧。Next 咧就冇嘢發生，所以呢個係可以分辨到佢哋嘅。去最尾 copper 啦 ，copper 咧就可以誘導到咩咧 ？con nitric acid 嘅 oxidizing property 出嚟，因為 copper 同佢咧係可以 react， 跟住會出到 NO2 brown gas， 而 copper 同普通嘅 typical acid 例如 con hydrochloric acid 係做唔到反應嘅，係 no observable change。呢個出 brown gas， 呢個冇嘢睇，已經可以分辨到啦，所以2、3都得，答案就會係 D 啦。